Wanda ka zo ape o. Eya o, wanda ka zo ape. Wanda ka zo ape. Zingbala, ala connecté, ala kangbi limo so, a-ita molenge ti Beafrika, Kerembese ndali ti ala laso. Lâ ayeke su. Lâ ayeke su. Ndo atara ti de. Nzoni limo ndali ti ala, les Pyrénées là, Karine Bizingbamo, singila, singila, mbi sara limo actuellement so, mbi sara vidéo. Merci. Ala kangbi limo so, ala kangbi ni. Ala tokua ni ngangu na ndo kue na apalasi ti apatara. Mbi za mozoko so ndali ti ala. Ala ma ni. Sophie Paul Maradas, mbi zingba mo, mama ti mbi, Jules Mosila, ita ti mbi, Tite Yenge, singila. Ala kangbi limo so, a-ita molenge ti Beafrika. Veno Komas, mbi zingba mo, ala yeke mingi so ayeke ma mbi na ngoi so, Mbangi Télévision, Payos Système. Singila. Ala tokua limo so na ngoi so, ala yeke ma e na ya ti abongbi ti patara, gi taila. Na ndo kue so azo alingbi ti ma e, ala kangbi limo so. Ala kangbi ni gbani gbani. Tongaso a-ita alingbi ti ko kapa titene ama e na ngoi so. Singila. Ndani ti Nikita Popov, mbi zingba mo, Zag Zag. Olga Nassour Kamoun. Kerembese ndali ti ala, Saturnin Dombi. Lo yeke handa ka zo pepe, Eric Kafunga. Malo, Rosine Kangi. Nadège Kangi. So azo ti mbi laa, Claudia Banga. So ye Patrick Emery Ngere. Ngere Bassa, mbi zingba mo. Na sese ti Bambara na Lyon. Joachim Xavier Kumba Benga. Singila, respect. Lo yeke handa ka zo pepe, Abassa Bala, kangbi limo so. Ismaël Suleiman, Léo Kanzi, ala kangbi limo so. Ah oui, mbi zingba mo. Henri-Marie Dondra, alias Liongomo, mo yeke na gbe ti live so na iri ti ndeke, mbi zingba mo, singila mingi na mo. Ah oui, Christian Dondra, mbi zingba mo, mo yeke na iri ti ndeke na gbe ti live so, mbi zingba mo, ala yeke mingi so ayeke na iri ti ndeke, asara ye pepe, ye ni ayeke ngangu, e zingba ala, e mu na ala singila. Singila mingi so ala ga na gbe ti Kerembese. Ayeke tënë ti kodro, ayeke sioni tënë pepe. Kerembese ayeke école. École de la vie. Kerembese ayeke éducation. Kerembese ayeke nzoni wango. Kerembese ayeke sioni ye pepe. Ala dabe ti ala. A-ita amolenge ti Beafrika so kue ayeke ma mbi. Ala rappeler na aye so kue e sara na ngoi so e ngba maseka ando. Ando ambeni abia ayeke daa so e yeke he ni. Même Saturnin Dombi so ayeke ma mbi so, lo hinga bia so, lo hinga mozoko so nzoni. Même Jean-Marie Dondra ahinga ni, à moins que lo sara ngia ti maseka ape, lo pika amte pepe, lo kpe na cerceau pepe, lo sara akete angia ti amaseka pepe. Mais mo so mo kue mo sara ngia ti maseka, mo yeke hinga ni, hein. Ando so e hinga abia ti a-Audi Obambali so. Ni kue so aformer e, a fait partie ti éducation ti e. Ambeni abia ni ayeke ando daa so airi ni atene yembele. A-ita so ahinga ni bien so. Même a-Rosine so aninga na a-France so, a-Rosine Kangi so kue so aga na kete na France so, ala hinga ni. Même a-Nadège so kue so ahinga ni. Yembele, oh yembele, couche kade. Yembele o. O yembele kuska de mama asi awe. Ayembele ya dona. Abasab, mo hinga bia so. Chéri asi awe, ayembele ya dona. Zo so amu na lo so tindi, amu na lo so tindi, mama aza ngu na wa, pete lo na ya ti baba akota péché. Hein, Jérémie Nombisu, azo na moyen ti ala, tioro, tio, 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 tioro. Zo la hinga bia so ape zo. Hein, Eugénie. De ya Bazen, mo koma hinga bia so ape. Yembele, o yembele kuska de. Yembele o, o yembele kuska de. Mama asi awe, ayembele ya dona. Chéri asi awe, ayembele ya dona. Zo so amu na lo so tindi. Amu na lo so tindi, mama aza ngu na wa, pete lo na le ti baba kota péché. Ah oui, ye ni aye tongaso ita. Ayeke amozoko so ando e yeke he na ngia. E ngba maseka. Est-ce que ala yeke baa mbi nzoni wala alingbi titene mbi londo ge mbi gue na mbeni ndo so alingbi titene ala baa mbi nzoni? Ala toka mbeti, tongana ala yeke baa mbi nzoni ape ala toka mbeti. Kerembese ayeke ndali ti ala. Tongana ala yeke baa mbi nzoni ape atene na mbi titene mbi gue na mbeni dawa, mbeni ndo so ala lingbi ti baa mbi nzoni. Ah, mbi londo ndali ti ala. Kerembese. E sara angia so kue. E pika abia, e pika adibon. A-ita asara angia ti a-amte. Et puis ando so atene odio obambali so. Odio obambali, atene mo gue mo gi ti mo so, e baa gi ya ni si e gue mo. Tongana mo ti mo pendere ape so zo amu ti lo mabe. Gue mo gi ti mo bambali, ye ti baluka bambali, e mademoiselle bambali, e chéri Damous. Et puis ye ni ayeke lani vrai. E yeke baa ya ni si e yeke sara. Gigi ayeke tongaso, ngia ti gigi ayeke tongaso, zo ayeke kono, zo ayeke na ahistoire ti dunia ti lo. Mbeni zo so atene adu gi lo, ade gi lo gi tongaso sans que lo yeke na histoire ayeke daa ape. Même Jean-Marie Dondra so tongana lani lo ngba na Zaïre ka l'heure tongaso peut-être lo yeke he bia na ya ti mbeni muziki ou lo yeke na ya ti Wenge Musica ou lo yeke na ya ti Waka Star ti kâ ou na ya ti mbeni ye. Mais parce que lo ga na Bangui, vie a changé. Ou peut-être, bon, aye ti Zaïre ni kâ so ayeke débrouiller pour vivre, peut-être que lo yeke sire ou lo yeke mbeni ye. Zo kue ayeke na histoire ti gigi. Mais ngangu ye ti mo ayeke titene ataa so mo kono na ya ti vie so ayeke ngangu, mo duti na objectif, nzara ti be ti mo kue titene mo ga zo na ya ti gigi ti mo. Baa ayeke tongaso si azo so kue ayeke na objectif, ala yeke réussir na gigi ti ala. Ala so kue ayeke planifier gigi ti ala, ala yeke ga zo na ya ti gigi ti ala. Donc tongana mo na planification ti gigi ape, mo yeke sara sur place. Ambeni azo ayeke daa, adu ala. Baba ayeke daa ape, mama ayeke daa ape. Lo yeke ka oignon, lo yeke ka A30, lo yeke ka café. Lo tirika ngbi mo ti baa so lo ga multimilliardaire. Mo mu azo tongana aDangote so, gigi ti ala ayeke tongaso. Ambeni azo ayeke daa gi dikongo mbeti. Et puis lo kpengba na ni parce que mbeti aga baba na mama ti lo. Fin de fait lo ga zo na ya ti gigi ti lo. Gigi ayeke tongaso. Et parfois lo gue ngbi lo réussir, mo yeke baa encore passé ti lo pepe. Il faut e sara ngia titene e he zo na ya ti gigi ti e pepe. E baa président Touadéra. Zo wa laa a imaginer il y a de cela 40 ans que lo yeke ga président? Zo wa laa a imaginer il y a de cela 50 ans so lo ngba foroto que lo yeke ga président? Tongana zo kue ahinga que lo yeke ga président, zo oko ayeke zi yanga na lo ape, zo kue ayeke voro lo. Zo kue ayeke tene, hey, président, mbeni gbia ayeke daa ape, gbia ti e gi mo oko. Mais gigi afa so zo oko ahinga destinée ti lo ape. Fin de fait lo ga gbia laso. Même azo so biri ayeke pika li ti lo laso ayeke gue ti baa lo titene ahunda lo poste. Ala baa ni. Parfois mo peut ti baa mo tene mo si awe, ade mo si pepe. Après azo so mo estimer que ala si pepe, ala si. Parce que Nzapa adiko titene ye ni aduti tongaso. Sara ange na gigi. C'est pour cela que na ya ti dunia il faut mo baa zo kue zo. Mo respecter zo. Même lo yeke na ye pepe, mo ye lo. Ambeni azo ayeke daa ayeke ye zo ngbanga ti ye. Mo duti na mosoro mo baa zo ayeke he ngia na mo. Zo kue ayeke zo ti lo. Mo yeke na ye oko pepe, ala fa na mbi apauvre, a-ami ti apauvre ayeke oke? Ala yeke na ami ape. Awaziba ayeke na ami, ala yeke na ami pepe. Ala so ye ti ala ayeke daa ape, zo kue ayeke kpe ala. Mais mo yeke na ye, zo kue ayeke ami ti mo. Ala baa ton ti so mbi sara tënë so. Mais même azo so ayeke ga ayeke sara j'aime na cœur na gbe ti live ti mbi so, ambeni alondo ague atene na Dondra atene non, ti petit so trop c'est trop. Parce que Dondra ayeke na nginza. Zo laa apeut ti ke lo. Lo tourner awe si azo kue akasa lo na coin atene oh, ye ti warango lo laa. Mais na le ti lo zo ti tenengo na lo ayeke pepe parce que lo yeke na mosoro mune. Mais mbi Kerembese, zo kue apeut ti kasa mbi, zo kue apeut ti critiquer mbi. Nginza, pouvoir ti nginza ayeke daa. Mais personnalité ahon ndo be ti nginza. Mo yeke na personnalité, zo ayeke vo mo pepe, ayeke vo pensée ti mo pepe, ayeke vo personnalité ti mo pepe. Apeut ti vo ni pepe. Ala imaginer un seul instant. Mbi Kerembese so ala ye baa mbi so. Ala imaginer. Demain, kpi! Atene Kerembese ayeke président de la République. Même azo so kue akasa mbi so ala ga camarade ti mbi. Oh non, Kerembese zo ti mbi, non. Ni na lo, non, non. Parce que zo kue aye place so lumière ayeke daa. Mais zo ti duti na Kerembese na ya ti pasi, na ya ti pono, même difficulté, ye ayeke daa pepe. Zo ti duti na Kerembese ayeke pepe. Ange, e ye zo tënë ti ye pepe. Parce que dunia afa na e atene, nul n'a la prémonition de l'avenir. E hinga ye ti kekereke ape. E hinga ye ti kekereke ape. Gigi attention. C'est pour cela que e doit ti mu wango na mba. E doit ti tene taa-tënë na mba. E doit ti aider mba. Parce que e hinga ye ti kekereke pepe. Nzapa ayeke ve ti yayu na ti sese. Même na ya ti ambeti ti Nzapa so e yeke diko atene, Job awara ye ti sese kue. Mo baa zo na lo, jour so lo zi ye ni na ti ti lo, azo kue akpe Job. Mais asi mbeni ngoi lo kiri na ni na Job, azo akpe loro ti ga. Mais ton Job ayeke na conscience, lo hinga atene baa ala so aga tënë ti ye ti lo, mais ala ga tënë ti lo pepe. E ye zo ndali ti ye ti lo pepe. Mais e ye lo ndali ti personnalité ti lo, ndali ti ye so lo refléter. Et il faut e duti capable titene e duti na tere ti zo ti construire gigi na lo, ti aider lo titene lo ga zo. Et kodro ti e adoit ti duti tongaso. E ye kodro ti e tënë ti mosoro ti lo pepe. Ambeni akodro ayeke na mosoro ti gbe ti sese pepe. Mais azo ni asara kue titene kodro ti ala alondo na nduzu. Mais ti ti e ni tongana e yeke pika kate na ndö ti kodro ti e parce que lo yeke na amosoro, mais e yeke sara ye oko titene lo gue na dawa pepe. Ala baa ayeke ni. Et puis ayeke aréalité so e doit titene e partager ni na popo ti e. E tene ni na popo ti e titene e hinga. Tongana mo zo mo yeke londo ti sara poroso na ya ti Beafrika, mo tene mo ka âme ti mo titene mo sara poroso, il faut mo duti conscient que poroso so mo yeke gue titene mo sara so, zo kue laa ayeke na mo pepe. Zo kue laa aye mo pepe. Et puis mbi tene depuis toujours, mbi tene na acentrafricain kue so ayeke ti ma mbi. Et puis mbi tene na ala, mbi répéter. Mbi yeke londo ti sara poroso so, mbi yeke sara ni ndali ti afamille ti mbi pepe. Mbi sara ni tënë ti mbi. Parfois ala yeke baa mbi, mbi yeke mu position contre afamille ti mbi, contre ala so mbi na ala yeke azo ti mara oko. Mbi yeke mu position contre ala parce que tongana mo ye Centrafrique, mo ye tene Centrafrique ague na dawa, mo yeke za mbeni ngoi na clanisme pepe, na ethnicisme pepe. Mo yeke za palasi na apatriote, zo so aye kodro ti lo, mo mu maboko na lo. Baa ayeke tongaso si mbi londo. Ayeke tongaso si même zo ni ayeke ita ti mbi ti baba oko mama oko, mbi tene ayeke ni pepe, mbi do sese. Et puis asewa ti mbi ahinga. Asewa ti mbi ahinga position ti mbi. Niveau so mbi yeke daa so, ayeke mama ti mbi, baba ti mbi akui awe. Mama ti mbi, mo mu zembe mo za go ti lo, abaa mbi ape, mbi hon ti mbi. Parce que mbi sara tënë tënë ti kodro. Ayeke a-ita ti mbi, mo mu zembe mo za go ti ala, mbi hon na devant. Fade ngbanga ayeke rattraper mo. Ayeke amolenge ti ya ti mbi, mbi hon na devant. Fade ngbanga ayeke rattraper mo. Mbi yeke na sentiment pepe. Titene mo tene mo mu ita ti mbi awe si mo affaiblir mbi, wataka ti mo. Mbi na temps pepe. Pourquoi mbi tene na ala tongaso, a-ita ti mbi, amolenge ti mbi? Ala baa, na ya ti lango so mbi londo mbi vanter mérite ti asewa ti mbi. Mbi tene non, sewa ti e yeke soudé. Ye ada ape. Parce que mbi hinga mbi tene dunia ti waporoso Ayeke tongana ti so mbeti ti Nzapa afa na e. Même Abel, ita ti lo Caïn, atrahir lo. Mbeti ti Nzapa même atene na e atene Joseph, a-ita ti lo amu lo aka lo na ngba. A-ita ti Joseph aka lo na ngba. Mais ala baa atene ala ka lo na ngba titene ala finir na lo. Mais atene kango lo so ala ka lo na ngba so, ala pousse lo na lege ti bonheur ti lo. Et puis kekereke lo ga zo, lo kiri lo tourner, lo sara nzoni na a-ita ti lo. Donc parfois trahison na ya ti sewa ayeke sioni pepe, ayeke lege ti bonheur. Mbeti ti Nzapa laa atene, mbi kerembese si mbi inventer pepe. Alors na ya ti aye so kue apassé so, a-ita ti mbi, amolenge ti kodro, révélation so mbi ti sara na ala ayeke nyen? Parce que asara mbi ngia, c'est pour cela que ala baa ka lakue mbi sara limo, mbi he ngia, mbi sara, mbi sigi na ahistoire ti amaseka, mbi he na ngia pepe. Mais parce que tongana mo baa ye so ayeke tambula tongaso, il faut mo tene ni titene acentrafricain ahinga, et puis ala he na ngia. Lo so lo yeke ministre ti finance, ministre ti finance ti République centrafricaine, ayeke nga ministre ti kelemba pepe. Lo yeke ministre ti kelemba pepe, mais lo yeke ministre ti finance ti kota kodro, kota kodro ti sese ti Be Afrika so ayeke Henri Marie Dondra alias Yongomo. A-ita, ala toka gba ti cœur, gba ti cœur, ala toka cœur, cœur, cœur. E baa zo ayeke ga na ambeni asystème titene abloquer live ni. Cœur, ala sigi na cœur, ala toka ni gba ti cœur. Singila. Et donc, lo sigi na yaya ti mbi, mbi tene na ala na ya ti mbeni limo so mbi sara biri, mbi tene ah, baa lo recevoir mbeni ita ti mbi ti wali, mbeni sœur ti mbi na bureau ti lo. Mbi tene na ala na ya limo ni, mbi mu na ala détail. Mais mbi fa iri ti ita ni na ala pepe parce que na e na ya ti famille, asara e ngia, et puis asara mbi ngia mingi. Et puis ge mbi yeke mu instruction officielle na a-ita ni parce que ayeke nginza ti senge laa aga, ayeke aye ti mauru, ala te ni. Il faut ala te ni, et puis ala doit ti te ni bien. Et mbi ti rassurer afamille kue que afamille so ayeke na kodro sese ti Poto na ya ti dunia mobimba, e peut ti ke a-ita ti e ni so pepe parce que Dondra recevoir ala, amu na ala ye ti tengo ni, asigi na gba ti nginza amu na ala. E peut ti ke ala ape. Lo sara na ala promesse ti poste. Mais e ye gi titene akota zo ti kodro ama ni, gbia ti kodro ama. Mokonzi ti ngoro-gbia ama. Akota azo ti dengo ngbanga ti kodro ti e ama. Awaporoso ti kodro ti e ama. Amolenge ti Be Afrika ama. Zo so asara nzara kekereke ti ga gbia na ya ti kodro ti e, comment est-ce que lo yeke manipuler aye so ti a-outil ti État ndali ti propre intérêt ti lo, ndali ti image ti lo? Lo yeke na angangu kue na gba ti mosoro, mais Nzapa atene lo yeke réussir pepe, et puis lo ke ti croire na go ti Nzapa, et puis lo yeke vivre ambeni aye, et puis lo ngba ti continuer ti vivre ni, et puis Nzapa ayeke confondre lo ti gue na ni. Parce que kerembese ayeke na ngangu ape, kerembese ayeke na moyen ape, kerembese ayeke peuple. Vox populi, vox Dei. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. So ayeke latin laa atene. Ala baa, tongana mo sara anzoni a-école, anzoni, mo manda anzoni ambeti, mo yeke tene anzoni ayanga ti aye. Alors, donc, lo tingbi na mbeni yaya ti mbi so lo tisa lo na palasi ti kua ti lo, atene lo atene lo, ye so ni ye ayeke titene mo mu li ti kerembese, mo ga ni na ni na ya ti sembe, titene ni de kerembese na nzenze. Ga na ni kerembese. Ye kue so mo ye ni yeke mu na mo. Tongana mo ye, ni peut ti sara kue titene ni mu na mo palasi ti kua na ye so, représentation ti Banque mondiale na sese ti Be Afrika, tongaso mo duti à l'aise. Ita ni ama tënë ni so tere ti lo ado anzere. Parce que ayeke ambeni akota proposition so asara ka azo kiki ape. Ita ni atene, hey, kerembese ni yeke livrer lo na mo. Parce que ka tongana ti mu na mo ye ti tene mo te mo sara to nyen? Mo yeda mo te ni ya. Et donc, yaya ti mbi te ye. Mais laoko Dondra ayeke hinga ape, e yeke trahir mba laoko ape. Ayeke gi lo laa lo yeke kpe loro. Te ye yaya. Donc, Dondra atika ti ge, yaya ni atene non, ni livrer na mo. Yaya ni alinda na ya ti asystème ti amazigo, afa que non, ton lege ni adaa, ni oko ni pepe, ni na mbeni yaya ti e so, donc aîné ti e so laa wa lo tokua mbeni ngbala ti lo azonga lo propre so. Donc aîné ti e ni lo gi peko ti aîné ni titene aconvaincre aîné ni, parce que aussi molenge ti aîné ni ayeke na mbage ti Côte d'Ivoire so tere ti lo aso. Donc il faut aconvaincre lo par tous les moyens. Dondra asigi na amoyen atene non, ni peut ti mu moyen ti État ni zia à disposition ti mo, asoigner molenge ti mo, aévacuer lo sanitairement. Déjà lo yeke na Côte d'Ivoire, il faut ake oko aévacuer lo wala ague na lo na ndo na Kinshasa wala na ndo mbi hinga ape. Ni peut ti zia moyen gba ti e. Ayeke tongaso si amachine alondo asara kua. Biri na ndapre, Dondra arecevoir, lo iri yaya ti ni na ndapre, et puis na midi lo recevoir lo. Na midi lo recevoir lo. Donc, comme lo teke ye na place ti kua aconvoquer, c'est-à-dire que a inviter restaurant, ahunda restaurant ti augmenter nombre ti kobe. Parce que ayeke wara mbeni gene. Et yaya ni aga gba ti tene. Mais ala séquestrer lo. Ala séquestrer lo. Aza ngombe na go ti lo ti obtenir a-information na ndö ti mbi, ala séquestrer lo. Dondra a utiliser amoyen ti État ti obtenir ye so kue lo ye ndali ti image ti lo. Mbi ye acentrafricain ahinga, mbi ye gbia ti kodro ahinga, mbi ye amolenge ti kodro ahinga. Et comme lo yeke menacé, lo yeke obligé ti tene atene so lo peut tene, lo tene. Ti calmer lo, Dondra amu 300 000 francs amu na lo. 300 000 amu na lo. Dondra apromettre lo titene ni yeke, molenge ti lo so ayeke na Côte d'Ivoire, ni yeke évacuer lo sanitairement, ni yeke occuper na lo. Et comme ton ti so mbi tene toujours na ala, Dondra atene ngbonda ti kondo. Bon, mbi hinga ape wala onde lo tene aka ngbonda ti kondo ti Bangui ape, parce que ngbonda ti kondo ti Bangui, mo tene nga tene mo za tanga ni. Parce que e kue e tene ngbonda ti kondo, ambeni asecret ayeke daa e tene ape, mbi pense aka ngbonda ti kondo ti Zaïre laa. Ngbonda ti kondo ti Zaïre. Et comme lo tene ngbonda ti kondo, parce que atene angbonda ti kondo ti Zaïre ni ayeke londo londongo, ayeke luti lutingo tongaso. Et comme lo tene ngbonda ti kondo ti Zaïre, tene ape ti ngba na ya ti lo ape. Gbra! Gi biri na lakui, lo na ambeni so na tere ti lo so. Wa! Tene na mundu. Ge laa mbi hinga détail ti so lo recevoir yaya ti mbi ti wali so, lo recevoir yaya ti mbi ti koli so. Tënë ni amu ya ti famille. Et comme e na ya ti famille ni, e ke respecter tere, e ke na adéontologie. Et mbi tene toujours na a-ita, na apakara, na yapakara so kue ayeke ma mbi atene, atënë so mbi tene so, ti afamille ti mbi ni ala ka mbi awe. Mo laa mo londo, mo gue mo sara poroso, ye ni asi na mo kâ so ayeke ti ti mo. Tongana ayeke na ndara na kode ti poroso ayeke ti ti mo. Mais tongana azo ni alondo ayeke baa ye ti poroso ape, ge laa ni yeke ga ti za kate ti ani. Mais comme ayeke ye ti poroso abaa mo. Donc afamille ti mbi atene mo comme hinga que poroso ayeke ye ti trahison. Na ya ti poroso trahison ayeke daa. Donc Judas alondo ayo ape. Parfois Judas ayeke na ya ti famille. Mais ti ti e ni Judas ni e laa e yu bongo na lo. E laa e fabriquer Judas ni. Parce que tongana Judas ayeke na ya ti famille ape ayeke bien ape. Donc parfois e yeke créer Judas ni. Et donc Judas ti ti e ni so, parfois lo peut girisa tere lo e tene non, Judas ni e pardonner mo. Donc le seul fait que yaya ti e ti wali so ague abaa Dondra na apromesse so kue Dondra asara so, e kue e hinga que lako Dondra apeut ti réaliser ni pepe, ti Banque mondiale so zéro. Zéro, lako lo yeke réaliser ni ape. E kue e hinga e tene so même lo tene na yaya ti e so titene a évacuer molenge so, lo yeke sara ni pepe. Lo sara promesse laa awe si lo tenir ni. Lo yeke réaliser ape. Laa oko lo yeke réaliser pepe. Donc aye ti trahison ni na nyen, e mu ni na sioni ni pepe. Mais e tene ni, et puis mbi tene ni titene amolenge ti kodro ahinga cynisme ti ministre ti justice, niveau so lo yeke capable ti gue daa. Titene lo créer apreuve, lo vo azo, lo séquestrer azo, Tongaso ala témoigner na faveur ti lo, apermettre titene image ti lo, parce que lo tene ni peut ti supporter pepe image ti ni. Ni yeke doit ti ga président, ni doit ti ga premier ministre. Actuellement so Kerembes abuba image ti lo awe. Mais zo laa atene na lo atene lo yeke ga président laa oko na Centrafrique? Jean-Marie Dondra alias Nyongomo. Zo laa atene na mo atene mo yeke ga laa oko premier ministre na Centrafrique? Zo laa atene na mo atene mo yeke ga président ti assemblée? Même mo yeke na gba ti nginza, gue mo déposer, mo sara mbeni ye. Mais ti gango président ni, mo peut ti ga président ape. Angba na ti poste ni so mo vo ni 15 millions, mo ga ni, et puis mo sara na ye ti aye ti mo so titene mo mu aye so so, a-Égyptien, a-Comorien, a-Béninois, a-Togolais, a-Mahorais, azo titene aga aider mo, mo sara kua, et puis mo yeke ke acompétence nationale, mo yeke ke titene a-Centrafricain amu maboko na mo. Mais titene mo ga président, e buba si mo ga président na ndö ti e. Mais mbi tene, donc mbi buba si mo ga président. Mo peut ga président, même mo na gba ti nginza, mo peut ga président ape. Mo peut ga président ape. Donc adoit ti duti clair. Ayeke zonga ape, mais ayeke taa-tënë. Parce que titene mo ga président ti kodro, il faut mo hinga ndo. Il faut mo yeke capable titene mo gérer amolenge ti kodro. Il faut mo yeke capable ti manager. Mo yeke capable ti entreprendre. Mo yeke capable ti initier. Et même si anzere mo, amerde mo, asara nyen, mo peut titene mo sacrifier vie ti peuple centrafricain ndali ti intérêt ti mo ape. Parce que mo ga ti servir peuple et non titene mo servir tere ti mo. Et comme mo ga ti servir tere ti mo, mo peut ti accepter titene zo acontredire mo ape. Azo so kue na ya ti ministère ti finance acontredire mo, mo tumba ala, mo viré ala, mo kanga ala. Et puis mo imaginer que mo ga gbia ti kodro. Donc mbi place mbi ayeke na ndo wa, mbi so mbi yeke critiquer mo actuellement so. Donc mbi yeke monter li ti keke ton eka. Mo peut ti ga gbia ape. Parce que Nzapa adécider titene mo ga gbia ape, et puis mo doit ti ga gbia ape, parce que Nzapa laa aye. Et Nzapa adiko titene mo ga gbia pepe. Mo imaginer, atene na mo tënë, mo iri ayaya, zo so mo kasa lo ya cela 2 jours, et puis ala baa, a-ita so atene reste à vérifier so, ala gue na ndö ti mur ti a-ita ti Dondra, ala yeke baa photo ti lo na yaya ti e. Donc ala séquestrer lo ngbii awe, ala sara tout titene ala na lo asara photo, apublier ti fa que non, ye oko ayeke daa ape, parce que ala ma, et puis ala hinga que mbi hinga que ala séquestrer lo, que afamille kue ahinga. Et comme mbi annoncer live ni, ala publier photo ni depuis il y a de cela 30 minutes. Pourquoi ala publier depuis ape? Acentrafricain ala gue na ndö ni. Gbia ti kodro, mbi gbu gere ti mo gbia. Mbi yeke orphelin de père, babâ ti mbi akui depuis 30 ans. Mbi hinga mo laa mo fâ babâ ti mbi ape. Zo oko afâ babâ ti mbi pepe. Lo kui ti lo parce que Nzapa laa atene lo gue. Ka mbi yeke na babâ pepe, mo laa mo yeke babâ ti mbi. Baa comment Dondra ayeke dorko mbi ma. Gbia. Zi yanga ma. Premier ministre Ngrébada. Yaya, baa comment Dondra ayeke dorko mbi ma. Grande Baba, baa comment Dondra ayeke dorko mbi ma. Kerembes alondo, Kerembes asara tënë. Mais kota zo wa laa na ya ti kodro so Kerembes asara tënë ti lo pepe? Même kota waporoso tongana Ziguélé, Kerembes asara tënë ti lo. Azo alondo arépliquer. Laa oko Ziguélé asara tënë titene angba ngbii afinir na vie ti mbi pepe. Ti gue ngbii titene abaa sewa ti mbi, a-enquêter, airi ita ti mbi, asara pression, aza ngombe ti gi ti subtiliser information. Laa oko pepe. Même akota, même aBolingumba, azo so tout Kerembes a-attaquer ala so. Même Tiangaye so, Tiangaye akiri lo ga, Kerembes a-interviewer lo. Kerembes ayeke gue même ande ti interviewer Madame Darlan. Lo yeke interviewer azo so tout. Même aDokula so lo attaquer ala so, lo gue ti interviewer ala. Mbeni zo atene ayeke za ngombe na go ti ita ti Kerembes ti obtenir information pepe. Mais ministre ti finance, ala mu lo na ndo wa laa ala ga na lo, Seigneur Jésus? Ala ga na lo, ala mu lo na ndo wa, zo apeut ti sara tënë pepe. Liberté de la presse a existé pepe. Lo menacer jusqu'à ti za ngombe na go ti yaya ti mbi. Mais information ti nyen laa lo peut ti obtenir? Information ti nyen laa lo peut ti obtenir? Titene yaya ti mbi atene na lo nyen? Non, ando so lo sara ino na gbogbo. Oui, mbi sara ino na gbogbo. Dondra mu bic na feuille. Jean-Marie mu bic na feuille. Mbi sara ye na gbogbo jusqu'à 20 ans. Alingbi mo, hein? Bon, mo ye oko information ti nyen? Apika mbi ando, mu bic na feuille. Ala pika mbi ngbii, jusqu'à ambeni azo abongbi na ndö ti mbi, akinda mbi na ya ti sese. Alingbi mo, hein? Bon, mo ye oko information ti nyen? Mbeni ye ni angba oko. Mbi gue na abar na anyen, mbi nyon sama ngbii, mbi sara puru na tere ti mbi na ino, ngu ti yanga ti mbi ayuru, amu wali ti mbi ahon na ni. Alingbi mo, hein? Bon, mo ye oko information ti nyen? So laa mo ye. Mais intéressé acentrafricain ape. Ngba ministre ma. Ngba homme d'État Dondra. Parce que peuple abaa mo. Même si zo alondo atene tënë ti nyen, ngba homme d'État. Après azo la comprendre que non, mais ce monsieur, on l'attaque, on dit tout, mais il reste homme d'État. Baa zo so e peut za confiance na ndö ti lo. Parce que ye so kue e yeke sara so apeut duti test, mo comprendre ape. Mbi Kerembese, mbi yeke yengere mo so apeut duti test, mo comprendre ape. Or tongana mo adopter posture ti homme d'État, mo sigi daa, parce que après, mbi peut sara live oko, use, ota, acentrafricain atene laisse ça. Ce monsieur, il est carré, il est droit dans ses bottes, il faut arrêter de l'enquiquiner. Azo atene na mbi. Et puis même mbi wani mbi kue mbi yeke baa kamene asara mbi. Mais mo sara ni ape, mo adopter posture ni ape. Aga affaire familiale, mbi attaquer famille ape. Ti gue titene alinda na ya ti vie privée ti mbi. Mais e na ala kue e yeke duti ge so. E na ala kue so, awali ayeke ye. Notaire, wali aussi ake lo. Ake lo ndali ti nyen? Atene na go, mais so abaa centrafricain ape. Lo refaire vie ti lo, mbi hinga ape. Wala lo refaire o, mbi hinga pepe. Ambeni so aussi, awali ake ala. Wala ye ni ayeke to nyen, ayeke to nyen, ayeke to nyen, ayeke to nyen laa si mbi hinga pepe, a intéressé centrafricain pepe. Mais ala yeke gi ti nyen laa ala yeke gi ti hinga? Même atiri ti ala abaa centrafricain ape. Wala ala yeke na Bangui o, ala yeke tiri na mbeni ere nde o, na Poto ge o, awali ti ala ayeke tene ayeke mama oko o, ala yeke na andanze ge, ala yeke na RSA o, abaa centrafricain pepe, ayeke tiri ti ala, e yeke na kodro wande laa. Zo oko akonde ni ape. E sara gi tënë ti kodro. Tongana ala peut ti élever débat ni, e sigi daa. Mbi sara tënë ti aDondra kue ape, mbi sara gi tënë ti lo so lo yeke ministre. Donc ala so ayeke ministre ape, dégagez. Ala za ministre lo sigi. Parce que on dirait na ala na ya ti famille tongana mbeni oko aga ministre, aka tanga ni kue la aga ministre. C'est quoi? C'est quoi le problème? C'est quoi l'histoire? Ala so ayeke ministre pepe, dégagez. Ala kiri gi na e ministre ni sara tënë, ayeke tënë ti kodro. Mbi zonga lo, mbi fâ lo. Lo ti ga gbia, donc il faut e yengere kate ti lo, e tokua pupu na ya ti kate ti lo. Parce que tongana kate ti lo pupu ayeke daa mingi ape, lo peut ti ga gbia ape. Il faut pupu aduti na ya ti kate ti lo. Mais atene gi tënë oko so tere ti lo aso awe. Lo yeke gi évacuation sanitaire, lo yeke sigi pepe, lo yeke ngba na ya ti Bangui. Technique ti lo titene lo hon so, ayeke hunda arrêt maladie ape. Lo hunda ni mingi na ya ti année so. C'est trop ça. C'est quoi cette histoire-là? Lo ga ministre tënë ti arrêt ti maladie. C'est quoi? Lo ngba gi na Bangui. Et puis, e yeke éduquer lo politiquement. E yeke suku na lo titene lo duti na doctorat ti capture d'écran. Parce que lo yeke ministre so, lo peut ti duti capable ti participer na championnat toute catégorie ti aministre ti capture d'écran. Dondra lo yeke mu coupe ni. C'est le champion du monde toute catégorie. E yeke suku na lo titene lo arrêter ti duti ministre champion du monde toute catégorie ti ndumba seke. E yeke suku na lo. Il faut lo respecter tere ti lo. Tongaso lo sara kua ti lo na lege ni. E yeke suku na lo titene lo duti ministre champion du monde toute catégorie titene asara na lo tënë awe, lo yeke manipuler azo ti gi ti manipuler justice. Me mbi ye a-ita ti mbi amolenge ti Beafrika, mbi gbu gere ti ala na ere ti Kerembese, ti aKerembesois na ti aKerembesoise. Ala toka cœur na amagistrat, ajuge ti kodro ti e. Et puis mbi yeke expliquer na ala, ala toka cœur. Ala toka ni, ala toka ni, ala toka ni. Il faut Dondra hinga que baa cœur ayeke sigi. Il faut lo hinga que acœur ayeke tiri na le ti nduzu tongana avion, hélicoptère. Arafale ti acœur, kakakaka. Il faut lo hinga. Il faut lo hinga. Ti manipuler ajuge. Non, na ya ti kodro ti e ayeke ajuge kue ayeke amawuru pepe. Procureur de la République, respect. Procureur général, respect. Ajuge ti kodro ti e, respect. Parce que Dondra Za ngombe na go ti yaya ti mbi ti obtenir information, amu a-information ni, amagistrat, procureur atene non, apeut ti exploiter ni pepe. Ayeke ita ti lo, a exploiter ni tongana nyen? Et puis ye ni ayeke na sens pepe. Donc sens ayeke daa ape, ye ane pepe. Dondra aga na France ge, azo ayeke capable ti témoigner. Parce que tongana mo ye titene procès aduti na France ge, même a-ita ti mo so ayeke te ndanze ge, RSA ge, ala yeke na mara na Bangui, ague asara kua même gi ti 2 jours na Bangui, adéclarer ge pepe so. Afisc ayeke konde ala. Afisc ayeke finir na ala. Même mo, ayeke hunda mo atene me da ti mo ti Compiègne so mo wara ni tongana nyen? Ye aga ndo, aga kiri ke aga nzovo, aga wili dégâts. Mo aveni, mo yeke na quatre passeports, il faut mo expliquer na acentrafricain. Mo yeke na passeport ti amono ti Congo Kinshasa, mo yeke na passeport ti Bénin, mo yeke na passeport ti Poto, mo yeke na passeport ti Centrafrique, osio mo oko. Mama ndia, loi internationale atene nyen? Expliquer ni ma. Donc titene mbeni ye aga awe mo sigi na so mo hon, et puis passeport ti mo ti Congo Kinshasa ayeke na mbeni ere nde. Lo ti Congo, na lo ti Bénin ayeke na mbeni ere nde. Préparer nyen? Est-ce que azo ahinga ni? Pardon, ala merde mbi ape. Ala embrouiller Kerembese pepe. Tongana e tene e sara tënë ti kodro, ala zia e sara tënë ti kodro. Mais tongana ala tene ala yeke embrouiller mbi, mbi yeke mu na ala tension et puis cardiaque. Na ya ti covid so, apeut ti gue titene amu tension ti ala, baa atene covid, sionge didi la ayeke merde ala, alors que ye ni ayeke mbeni ye nde. Ala merde mbi pepe, ala embrouiller mbi pepe. Ala ye ti fâ mbi titene amu, ala yeke gi nyen? Ala ye date de naissance ti mbi, date de naissance ti a-ita ti mbi, ti gi ti wara a-information ti sara nyen? Titene ague abaa nganga, ala ye date de naissance ti babâ ti mbi, ti a-ita ti mbi kue, ti sara nyen? Ti gue ti fâ a-ita ti mbi. Mais e tene na ala e tene tongana mbeni maite oko ati na ngoi so mbi sara tënë so, mbeni ye awara mbeni maite, mbeni maite ati. Kozoni si awende lo. Ahistoire titene fadeso zo ni ati awe atene o Nzapa o ceci. Non, non, non. E yeke gi ti hinga pourquoi lo ti. Et tongana zo laa andu lo, kozoni si wende lo, zo ni ayeke accompagner lo, et puis lo na azo ni kue ague. Agi un coup pour un coup. E embrouiller zo pepe, zo a embrouiller pepe. Agi tënë ti poro so laa mbi londo mbi tene. Mbi zonga zo pepe, mbi parier na ndö ti vie ti zo pepe. Tongana ala yeke na amoyen, même anganga so ala baa ala so ayeke kui. Donc e sara gi tënë ti kodro. C'est tout. Tongana laso ala trouver que ala ye titene e arrêter ndali ti kodro, atene Kerembese o, baisser. Ye ahunzi awe, mbi baisser, mbi zo mbi te kobe na yingo. A titene abaisser ni tënë ti intérêt pepe, e ma tere na ya ti respect. Ni hinga que baa erreur ayeke so, e baisser. C'est tout. E baisser ni. Mais ti gi na asystème ti baa so, ti mu aso, a-ita ti mbi ni so ala wara ala so, ala tene il faut a-ita ti mbi ni asara vidéo, atémoigner que ala désolidariser tere na mbi. Mais même si a-ita ti mbi tout, jusqu'à na mama ti mbi kue atene ani ke Kerembese ni awe, ani yeke d'accord na lo pepe, na alimo so lo sara so, mbi, mbi sara nyen? Et puis mbi sara tongana nyen? Ake mbi awe so, mbi kue mbi ke ala. Est-ce que ala comprendre que politique aye tongaso? Il faut ayaya ti mbi ni adésolidariser. Et puis tongana ala désolidariser ni asara nyen na mbi? Asara mbeni ye. Ayeke ala laa désolidariser. Mais tongana ala ye, yaya ti mbi ti koli na ti wali so ala gue na ala kâ, apromettre na mbeni kua ti Banque mondiale, apromettre na mbeni tene a occuper na amolenge ti lo na aye so, ala mu ala kue, amu iri ti Dondra aza na ndö ti ala, et puis ala sigi na ala na ya ti famille ni. Ague na ala amu na ala da ti étage, ambeni ada ti étage ti Dondra so ague ngbi 15 étage so, amu na ala ni, amu na ala auto, amu na ala moyen, amu na ala ye ti gigi kue. Kerembese ayeke continuer ti duti Kerembese. Ye so ala doit ti ma so ala yeke ma ni. Ye so ala doit ti vivre so ala yeke vivre. Centrafrique adoit ti londo, Centrafrique ayeke londo. Oui. Zo ando ala ala yeke. Yes. Jean Flaubert. Yes, yes. Kori Vadovalua. Donc zo ando ala ala yeke, tongana ala pensé que ala peut ti vo zo, ti vo zo. Et bon, pourquoi ala vo avrai azo ni ape? Parce que na ya ti famille ni aussi a-Eto'o ayeke daa. A-Eto'o, a-Drogba, a-Messi ayeke daa. Pourquoi ala vo a-Messi ape? Si ague ti vo gi ajoueur ti quatrième division. Faut ala vo amessi quand même, ala vo. Aketa keta ye ti ala so ala na ni so. Aketa keta pata ti nzi na pata ti mauru. Akotra wanzi boda. E ni akomanse ti hunzi na le ti ala wa. Ada ala baa ye pepe. Tongana ayeke kerembese laa ala yeke gi so. E tingbi na ala na croisement ti Bouar ape. Bouar Baoro, et puis ala yeke vivre gi ni, et puis mbeni lege so ahon na Carnot so ala yeke vivre ni. Et puis ala yeke ga normal. Ala ga na ni na Poto ge. Azo ayeke témoigner. Et puis ala yeke baa ye, ala yeke baa score. E yeke gue na ala jusqu'à mbunzu akomanse ti hunda ala atene mais mo sara kua na Bangui so, est-ce que mo déclarer ye ni ge? E ma atene ayeke mu na mo ye so, mo yeke te APL, mo na so, mo na so, mo na so. Ala kue ayeke baa score ni ape. Ayeke tongana ala hinga e na Sika 2 so, match ayeke na stade so, mo duti mo ma gi hiye so, mo hinga mo tene baa but alinda wa. Ayeke gi but laa alinda. Ayeke gi but laa alinda. Ge so e yeke pika vrai match ape, ayeke serré ge, ala ga ge e pika match serré. Keta keta ye ti ala so ala sara ka nyen tout. Mais heureusement que amagistrat ni, oh là là. E yeke na amagistrat, e yeke na azo kâ. Respect na amagistrat. Même mbi Kerembese pa, non, mais respect, zia mbi zi le ti mbi ti amagistrat, baa mbi. Respect amagistrat. Respect, mbi respecte amagistrat ti Bangui. E na ala respect. Kodro laa e yeke na ni so. Kodro, baa magistrat. Respect. Ayeke akete kete ye ti ala so ape. Et puis anginza ti Dondra so ayeke gi ajeton laa ape. Jeton. Tongana jeton mo du mo yeke embrouiller azo. Parce que tant que akomanse, le akomanse ti na ndö ni so ayeke ga tënë. Anginza ti kodro laa. Et puis plupart ti aye ni kue so ayeke kiri na kodro. Donc ayeke gi ni. Ayeke zonga pepe. Ayeke aye ti amauru. Parce que tongana calculer depuis so mo komanse sara kua, depuis BPMC jusqu'à mo tambula ngbii aye so so tout so. Azi salaire ti mo, azi asurfacturation, azi amauru, azi amurdia, azi akete kete rakatia, anyen tout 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 so. Ye oko ayeke daa ape. Fin des fins, da so mo peut ti sara na nginza ti kua ti mo ayeke ambeni ada na mbage ti aGuy-Tangola Source so ayeke ada ti 150, ada ti bobongo. Atanga ni so kue so ayeke gi aye ti ayanke. C'est tout. Mais comment amolenge ti kodro, ajuste amolenge ti kodro ayeke londo ti sara tënë ti Centrafrique, mo ye pepe mo yeke combattre ala. Parce que mo yeke na moyen. Parce que mo yeke na aye kue ti vo amagistrat, ti gue ngbii ti za ngombe na go ti ayaya ti azo. Titene, bon, parce que mo pense que mo za ngombe, amu akobe amu na ala, aproposer aposte, asara ye tënë ti asoin. Mais évacuation sanitaire ni ayeke amu nginza ti ya ti bozo ti mo laa évacuer na centrafricain. Wala ayeke nginza ti État centrafricain. N'importe quel Centrafricain so ayeke na to, na do, na bang, na bongo ti kodro ti e, lo yeke aussi na droit na évacuation sanitaire. Même zo ni alondo na Bangui-Busia, na Ndele, na Carnot, Wandako, lo yeke na droit na ni. Ayeke nginza ti ya ti bozo ti mo si mo yeke sara chantage na azo. E ni mu mo évacuation. Mo sara même chantage na ngbala so si lo londo lo yeke dekongo zonga ababa na amama ti azo. Jusqu'à lo zonga poupée ti mbi, poupée ti mbi, poupée. Dondra, mo kpe poupée ape, poupée. Titene ngbala ti mo so, ngbala so azonga poupée, poupée ti Kerembese. Respect nga ma. Ita, pardon. Ayapaka na apakara so kue ayeke ma mbi so ala toka quand même nga cœur tënë ti poupée si. Parce que apoupée ti e, il faut e respecter ala. Poupée, cœur. Ala toka cœur ndali ti apoupée. E sara ye ti e kue e respecter awali. E sara ye ti e kue e respecter amama, éducation alondo ge. E di iri ti amama pepe, e zonga ala pepe. E tene tënë ti sioni na tere ti awali pepe, parce que awali laa adu e. Ala baa zo ni so ayeke londo ayeke zonga mama so, me ayeke zonga awali so, lo kpa ngiriki. Même ngiriki ayeke bien. Pardon, ala toka cœur ndali ti poupée. Poupée. Apoupée laa asara ngia na poupée pepe. Ka Dondra ni lo hinga ti lo apoupée ape so. Ti lo aye ni kue gi akopu. Et puis donc akopu ni ahon ndo be ti lo, lo baa poupée ti azo ayeke respecter ni pepe. Arespecter poupée, poupée, poupée. Ouais. Merci, merci, acœur so ndali ti poupée. Koya, poupée ni ayeke tantine ti mo, poupée ti Kerembese. Awali ti e ayeke apoupée ti e. Voilà. atoka mbeni zo lo kpa ngiriki. Le ti lo akpa tongo nzo, lo ga lo zonga poupée, mbi tene non, poupée konde so ape, baa ye ni ayeke gi tongaso laa. So azo ti Dondra laa. Ala yeke na éducation pepe, il faut éduquer ala. Éduquer ala. Titene ala zonga apoupée pepe. Merci Delorme. Respecter apoupée. Ayo, so ye. Merci ma belle Victoire. Alors, so kue titene a-ita amolenge ti kodro. E ye si kodro ti e ague na dawa. E sara ye ni, e sara na atënë ti ngia senge pepe. Acomédie so ayeke titene e londoro ya ti ye ni, e lekere gbe ti ye ni, si aye ni aduti nzoni. Titene azo acomprendre tiri ni pepe. Tongana koli alondo azonga mo, zonga lo tongana ti so ala zonga mbi so. Est-ce que ala zonga mbi so mbeni ye apassé? Est-ce que azi mbeni ye na tere ti mbi? Hein? Zo ni wani, mo baa le ti lo kpikitiri, lo londo lo zonga Kerembese, Kerembese frère. Et puis lo zonga Kerembese. Problème ada ape. Mais ala zonga gi mbi, ma mbi laa mbi sara poroso ni. Ala za poupée, ala za poupée tranquille. Poupée ayeke ye oko na ya ni ape, ayeke mbi. Ala zonga gi mbi ma. Mais ti zonga poupée, ala baa atene ayeke sara nyen? So ayeke stratégie, c'est pas bien. Respect na awali. Awali kue e respecte ala, e yeke zonga lakue ala ape, e yeke tene lakue kasa na ala ape. Parce que ala éduquer e, ala laa du e. Même mo yeke kete kete, mo yeke mama ti e, e mu na mo respect. Na ndö ti aye so kue e ti tene na ita amolenge ti kodro. E yeda titene e ka tere ti e ndali ti kodro ti e. Ayeke ngbanga ti so e ye titene kodro ti e ague na dawa. Ala hinga ayeke risque. Parfois ye so kue e yeke londo ti sara so, ambeni azo apenser que ala peut ti utiliser apoupée ti e ti atteindre e. C'est pour cela que mbi ti tene na a-ita so kue ayeke apoupée ti a-ita koli. Ala hinga, le seul fait que mo yeke poupée, mo yeke cible déjà ti homme politique. Et tongana mo yeda titene koli ti mo asara poroso, protéger lo. Même si gigi atourner tongana nyen, kekereke mo na lo aza tere. Jamais mo exposer lo. Et encore tongana mo na lo adu, exposer lo lakue pepe, parce que hinga ye ti kekereke pepe. Mo yeke exposer lo, azo ayeke pika bravo parce que mo réussir ti exposer lo. Mais mo wani mo yeke tambula, azo ayeke baa mo na gbe ti le, na lunette. Mo ti hon so azo atourner le. Atene baa lo laa lo ga so. Wali ti fango koli ti lo so. Mais wali ayeke protéger koli ti lo. Quelle que soit difficulté so kue ayeke si, Nzapa ayeke mu na lo. Bonheur ayeke linda na ya ti dunia ti koli na wali à travers wali. Même mbeti ti Nzapa atene tongana wali akuku à genoux, Nzapa ama lo. Koli angba ti kuku à genoux, Nzapa angba ti réfléchir. Nzapa ayeke na confiance mingi na koli ape. Parce que lo sara koli alango laa lo mu bio ti kate ti koli si lo sara na wali. Mais pourquoi lo sara gi koli alango si lo mu bio ti kate ti lo? Parce que lo croire mingi na wali que na koli. Awali, ala ngba gi awali. Wali sara jamais titene mo ga traître. Mo trahir zo pepe. Mo linda jamais na ya ti trahison. Nzapa ayeke bénir mo, a-allié ti mo. C'est pour cela que mbi, mbi yeke respecter wali. Toujours respect na wali. Même wali azonga mbi atene tënë ti nyen, lakue mbi yeke kiri tënë na lo pepe. Parce que Nzapa aga à travers wali. Wali, ye so kue lo ye lo yeke wara ni. Atene, mais molenge ti babâ ni lo sara ando ngu aga samba. Parce que mama ti lo alondo, wali laa ague atene tënë na lo si lo sara ngu aga samba. Wali laa asara tënë na lo si lo tene Lazare sigi na ya ti tombeau. Donc wali tongana lo ye kue so lo ye lo yeke wara ni. Bon, e yeke ge ti tiri bira na awali ape. E respecter awali. E mu na ala respect. C'est pour ça mbi tene Dondra alias Yongomo. Tongana mo ye titene mo réussir na politique, respecter awali. Parce que respect ni agi titene mo baa kulusu ti ala pepe. Parce que mo, mo yeke na frontière ape. Même mo gue na ndö ti zo, zo ni ti tourner, mo ngoro na wali ti lo. Azo ti kua o, mo ngoro na ala. Afamille o, mo ngoro na ala. Acousine o, mo ngoro na ala. Ahinga mo na ni doctorat ti ngoro ngoro, ngoro ngoro, ngoro ngoro. Et comme mo yeke ngoro ngoro mingi, mo ye titene e respecter apoupée ti e pepe, mo yeke toka ambeni azo so akpa ngiriki titene azonga apoupée ti e. Non, ala respecter poupée ti e. Ala respecter. Bon, heureusement que poupée ti mbi ni, Mê ti lo ni, mbi mu boule caisse mbi yoro ni kâ mbi pete, mbi mu mbeni boule caisse mbi yoro ni mbi pete. Donc même mo zonga so ayeke tono carapace ti atana atigi ti ngo hon. Et puis mbi, lo ngba duti ayeke nyon avin ti e avancer parce que lo habitué na ni ka lo hinga lege ni. Anzere so gi mbi na lo, ase gi mbi na lo, mbi éduquer lo na lege ni. Ala baa apoupée ni so ala sara na ala Martin ngia ni titene asara aye ni et puis be ti apoupée ni aso so. Voilà. A-ita ti mbi, mbi mu singila na ala. Mbi gboto tënë ayo pepe. Mbi sara fade limo so ti fa na ti tene na amolenge ti kodro ye so asi. Tongana nyen Dondra asara, technique ti Dondra. Na e na ya ti famille aso ye ape. Adiri ye oko pepe. Ayeke ambeni aye so lo yeke na habitude ni. Aye kue so lo sara mbi sigi na ni tout ala baa. Comment amanipulation ti gue ti manipuler ajuge, ti manipuler apreuve, ti gue jusqu'à titene lo gue tene vene na gbia ti kodro, mbi sigi na ye ni tout façon ayeke afamille ti mbi. Me ayeke ye oko ape. On est en politique. Est-ce que lo comprendre pourquoi toujours mbi devancer lo? Tongana lo comprendre lo yeke de. Aduti a-ita ti mbi angambe ti lo so, attention. Ambeni so ayeke te amama oko ge. Ala na awele ti ala ayeke na ya ti da oko si atene amama ni ayeke amama oko, ala na awele ti ala ayeke vivre. Ala yeke te aye ti ala na Bangui kâ, aye so ala baa ni o. Ala baa intérêt ti ala so, ala za ni. Quand même ayeke kerembese. Ou ala ye titene gbekpa asungba gbru partout et puis ndo abuba et puis zo kue aregretter. Abuba awe, abuba awe, wala titene ye ni ato. Tongana ti tene abata aréserve ti ala, abata ye ti ala, e duti tranquille, e avancer. Parce que tongana ti so aye gue so, même lo Dondra ni, ministre Dondra ni, mbi dekongo un temps. Ambunzu ayeke hunda lo. Da ti lo ti Compiègne so ye ayeke buba ge. Me mbi ye tënë ape. Mbi ye tënë ape. Aza mbi tranquille. Même mbi yeke te oignon ti mbi o, aza mbi te oignon ti mbi. Mbi yeke na ya ti pasi ti mbi o, aza mbi sara pasi ti mbi. Mais ti mbi ayeke gi tënë ti kodro, ayeke guerre ti personne ape. Mais pourquoi ala gue ngbi ayeke si na asewa ti mbi? Bon, mbi tene asewa ti mbi ni ala gue ate nginza ni. Yaya o, 300 000 so tongana mo te ahunzi awe mo iri Dondra encore lo tokua mo mbeni. Et puis promesse so mo Dondra mo sara na yaya ti mbi so, tënë ti menge so mo doit ti occuper na ni. Ti yaya ti mbi ti Banque Mondiale so mo doit ti mu na lo kua ni. Tongana mo mu na lo kua ni pepe, mo yeke wara mbi na le ti peko ti mo. Parce que kua ti mo laa ayeke promesse. Titene mo sara promesse mo respecter ni ape, et puis mo yeke gue ti baa gbia ti kodro ti toto tono kolo fia. Mo yeke hinga mbi. Mo sara promesse na ala so, mo mu na ala ye ni. Mo mu na ala ape, mo yeke wara mbi. A-ita ti mbi, ayeke na ndö ti limo so si tënë ti e na ala ti laso ahunzi. Kozoni si e na ala e kangbi, ala tokua cœur. Bolingo. Amour. Gba ti amour. Voilà. Toga, cœur. Rosine, cœur. Nadège, cœur. Cœur de cœur. Jipito, cœur. Soye. Niki, cœur. Kerembese, cœur. Kerembesoise, cœur. Voilà. Kerembesois, cœur. Oui. Claudia Banga, Ona, cœur. Ala tokua cœur, singila mingi. Claudia atene cœur nda ti poupée. Merci mingi, rupture.rca. Bobby Kerry, singila, singila mingi. Oui, singila. Atene so kue ala tene so mbi gue ti tene na poupée, poupée, poupée. Poupée ti Kerembese. Poupée ti Kerembese. Voilà. Merci. Ala ngba nzoni, za si Nzapa abata ala, singila. Merci.